E laprev, kouma ena dimoun finn dir ou taler la, komision danket Lam Shang Leen pa'nn mansionn enn dimoun dan Parti Travayis dan so rapor. Ou kone, okontrer, MSM. Laverite, li fini par eklate sa. Lor la nou vinn lor Rawul Gulbul. O milie kanpagn, li kandida dan nimero 3. Me ki li al fer dan nimero 8? Swadizan li enn imam. Get bann dimoun ki met danze, li servi relizion, pe fer trafik ladrog. Me nou al dekouver 9.7 milion roupi dan enn sak gouni finn met dan so loto. Me kisannla ki kandida dan nimero 8 pou to pran 9.7 milion? Pravind Jugnauth. Pravind Jugnauth. Komision ladrog, ou kone ki dir nou, GRA? Li dir samem tanp de blansiman darzan ki kapav ena, met Gulbul mem laba, an sarz. Par miliar zot blansi atraver lekours, atraver gambling, atraver casino, avek bann money exchanger. Laba ki fer trafik blansiman darzan. E kan li vinn GRA, ki li fer? Premie zafer li fer, li donn Sandhya Boyga set permi fer gambling. Mwa, Sandhya Boyga ti dan Parti Travayis. Letan mo'nn aprann ki li'nn frode, mo'nn dimann GRA alepok, bizin tir so lisans parski li pe frode. Komision Lam Shang Leen dir bizin fer bann lanket aprofondi. Be komision Lam Shang Leen ki ete sa? San prev, san nanye, li pou dir, be sannla inn fer sa, sannla inn fer sa, ena prev la. Selman li dir, aster fer lanket aprofondi. Ki li pou fer aster? Li dir li pou prezid sa lanket ki pou fer la aster. E li pou swazir lapolis ki pou fer lanket la. Savedir tou pou toufe, pa pou ena okenn sanksion kont bann la. Nanye pa pou arive avan eleksion. Limem, parey kouma so papa, li vinn pli gran soutirer ladrog, mo pe dir sa kare kare. Aster nou vinn lor madam laminis, Krupina Jadoo Jaunbocus. Kala prizon. Le 23 fevriye 2018, letan Limpos nom li minis, toutswit mo fer enn konferans de pres. E ki minis? Minis de la fami.